Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Abner at taga Pangasinan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Derla family ti Nueva Vizcaya from Rafael Derla. Timbresa family ti Madela Quirino from Ariel Timbresa. Lardisabal, Oria, Mislang, Molina ken Mangiho family kastamat ken ni Claire ditoy Hong Kong from Christy Oria ti Hong Kong. Tuliao Malilin ti Sitio Divisoria Tumawini Isabela from Gigi Malilin. Shout out kada Jimmy Channel, Berlin Ancheta, Lynn Gatan ken Elisa May. Team Rodsworks ti Ilagan City Isabela from John Mark Dinero. Inang Rosario Bersaval, Clarita ken Nelson Pahe, Shine ken Ayan Reyes, Clarinel, Makmak, Julie ken LV Kabansag. Kastamot iti Osalia Kabansag family ti Samonte Quezon Isabela. From Jose Benny Rose ken Paul Laya ti Barcelona, Spain. Makablaawan pa'y ni Inang Lourdes Matusalem ti Barukbuk Quezon Isabela. Kastamot da Elsa ken Mary Ann ti Dubai ken Matusalem family from Nelia ti Dubai. Salazar family ti San Vicente, San Manuel, Pangasinan. Kastamot da Malu, Jocelyn ken Esperanza from Mercedes Salazar ti Singapore. Makablaawan pa'y ni Madam Rodelia Sabio te Etiague Isabela from Lisel Aligam. Alamo Maliaga Bueno ken Banyal family ti
iti kaagaman from Cuse Malyaga Alamo ti Apari Cagayan. Shout out kada Domilin Miguel Maribel Gawan, Jillian Lucas, Medi Tigno ken Johnny Maborang Jr. Ate Eileen, John, Aaron, Rejoice, Auntie Violi, D.W. Guzman ken Kuya Mario de Guzman ti Batal Isabela from Francis Lopez. Gutierrez family dita Magsinggal Ilocos Sur kan dita Minosikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan. Kastamot ti Lagmay Bautista Galamgam Pascual family kan kakabsat ko dito'y Prado Umingan Pangasinan from Ivy Gutierrez. Corpus Kasuga kan Tolentino family ti Rizal Santiago City Isabela manang ko dita Hong Kong kan UAE kan dagiti sigod akatrabahwak dita Quezon City from Roland Corpus ti Jeddah Kingdom of Saudi Arabia. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Abner. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilad daklangan manang itinagan nga Abner, taga Pangasinan, addan pamilyak manang. Dua kami nga agkabsat ngam adda iti poder ko ti inak, manipod na ulila kami iti ama. Addamoten pamilya ti kabsat ko ngam nagsina da iti asawa na. Kaya't kumat nga ibinglay ti padas ko, bareng makaibati iti adal, kadagiti dumdumngag. Sapay kumamanang tamapagasatan mat amaikan biyag, babaan iti YouTube channel yo. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta nga iti ipapan mo iti balay jay adim anak ko? Anya ti madamag? Agpaisugayan de sayang gusa nga pinanawanan ni bayaw ni ading ko, nanang. Pimanaw dan iti kabit na manipod na doktalan ni Elsie ti aramid nila kay na. Ay oo na yan ti kasya panunot jay bayaw mo. Jay lapagragsakan na ti pinanunot na. Diyak man na mo iti de jay lalaki, nanang. Anya pa'y kumatisapulan na kani ading ko. Kat nagkagat lang arudan na tumultulong kan kuha ng agtrabaho. Ay, anya nga iti ko na ni Elsie. Anya pa'y ngay. Orag sangit iti dara, awanin ti maaramidan na, nanang. Tawanin nila kay na. Kung nakangarod na saan narumbang nga sangitan na ti kastya kita ti lalaki. Awanan bain kan irresponsable. Kaasimot nga ro dagiti kakaanakam a pinanawan ti amada. Talaga ngay suda ti kang runaan nga apektado, nanang. Ngaman niya nga rod ngay. Masapol nga awatan dati kinapudno a pinanawan idan ti amada. Lola, nasayatan may kayo. Ay, wala po. Apay, ayan ni nanang mo. Napanitayan ti kumari na di talaod, Lola. Adda ka numapan na damagan. Kastaya. Kat ni ading mo ngay. Adda di takaro ba, Lola? Makiayayayam. Kat, kumusta kayo ngay, apok? Talo kami langan kada nanang dito'y balay, Lola. Pimanaw matan ni tatang. Aha. Nay, apay apok. Ayan ni tatang mo ngay. Nabayagan na sana nagawawid, Lola. Kung ni nanang, simurot ka na iti sa bala babae. Anya. Ay, pudno ka di day tanga ibang pagham, apok. Pudno, Lola. Uray damagan niyo pa'y kaninanang inton madamdama. Ala, umay kakarod apok ta agmerienda tayo. Inkayaban di adem. Adda awit ko at tinapay. O sige, Lola, mabit lang nga ron, tayabak na adin ko.
Naimbag ta si marungkar kayo, nanang. Wala, tapno pun kag no pun no jay imbaga kanyak ni manong mo. Jay, maipapan iti asawak, nanang? Uy, nanak ko. Pudno ka day, apinanawan na kayon ti asawam. Pudno, nanang. Nagriri kami, tanasukalak nga dagayam kabit na. Nupay kasta, nakisaritak kan kwa na nga urnusan mi ti amin, gapuman laka dagiti ubing. Kat, anya ti kunana, nagbaliw ka de. Kasano nga agbaliw? Kating karkaro na matanang. Kaslaawan na pasamak, taintultuloy na matlaang tisigod nga aramid na. Nakarkaro pa'y ket di Pagamuan ta saan mo tan anagaw awid. Kat dapanan nagaruden nga Damag ko asimurot ka nun iti kabit na. Day tatimbaga ti katrabahuan na. Ay, oo na imatan nila kay mo. Anya nga iti maaramid nanang, no day jay ti kayat na. Kasano kayo nga ruden kadag iti ubeng? Napan ko kinasarita di kumarek nanang. Nagpaisar ka kiti trabaho, tapno mabiyag ko dagiti anak ko. Ay, nasaya at day taan na panunot mo anak ko. Di ka pa idagal iti napasamak. Ikali ka gumamkit di ti amin, tapno mabiyag mo dagiti dua nga anak mo. Kasimot di adim Abner. Talaga gayam asaanan ang nagpakpakita pa ijay nalaing nga asawa na. Duldog kiti da dya lalaki ananang. Di nala pinanunutan dagita anak na. Sapay agad adaldan. Da itangarod ti parikot ita dya adim. No kasano ang mapagadal na dagiti anak na. Iso nga agbirbiro kiti trabaho na. Asino nga rodon ti mga sikaso ka dagiti anak na nagtrabaho ako nayo? Diyak mo, anak ko. Panunutan lang to siguro Intun adan masarakan na trabaho na. Sapay jakmat makatulong. Tapag gusto lang mo ti matmat gadak para kada tayo iti pamilya. Dakkel ti kaasi ti Diyos anak ko. Malasatan tumutla ni Elsie day taapan nubok adimteng kadakwada. Daksang gasat ti kabsat ko, tababaero tinakiasawaan naman ng Emmy. No pa'y kasta, si dadaan la tamang pakawan iti asawa na, tapno maurnos laang ti pamilyada. Ngem supadi tinapasamak, tasimurot lakat nga rudan ti asawa na iti sabali a babae. Tinagbalin a parikot ti kabsat ko ita, ket no kasano a mabiyag na dagiti dua nga anak na. Kaya't kumatatulungan manang, ngam apaghusto laang ti masapsapulak para iti pamilya, ken iti inak nga adda iti poder ko. Ingka gumaan nga rod ti kabsat ko tinagsapol iti trabaho na, agingga iti naaddaan iti kontak iti sigud agayem na, nga agtrab-trabahon ijay Hong Kong. Nanang, marigata na kagsapol iti trabaho ang mabalin ko apang biyag kadagiti anak ko. Sa anak mat ngamin anak katurpos, iso ajak makasapol iti nasaya at trabaho. Ay kat kasano nga ruden gay anak ko.
Uray ka sa no ti ayat ni manong mo amang tulong ken ka. Saan mo tunay adakkel ti sweldo na iti pagtrab-trabahuan na? Maawatak nanang. Isoojak mo't kayat ti dumawat iti tulong ken ni manong. Iso lang arodon ti mangbibiyag kada kayo. Sakat addamot ten bukod na pamilya. Agyaman na ta maawatam di kabsat mo, anak ko. Agabrodak sa laangan nanang. Ha? Adya ngay atrabaho ti sir kami jay. Sumra ka domestic helper, nanang. Ay, saan aya delikado ti kasta trabaho? Ang mga no na uyong mo ti agbalin nga amom. Dakkel ti kaasi ti Diyos, nanang. Saan na ka makaurnong no dituyak nga agtrabaho? Diyak mo't kahit nga agsardang na agadal dagiti anak ko. Ay, kasanon ngay dagiti ubeng no panawam ida. Iso daytan di pa kasapulak iti tulong ni manong, nanang. Isa masapul ang makasaritak pa'y nga umuna, sakbay nga agaplayak nga agabrod. Naimbag man ta din magas ka dito balay ading. Anya ngay, kumusta kan? Nasaya at matmanong. Masapul nga agbalinak anatibker para kadagiti anak ko. Rumbang laan. Awan sir, bidya asawam. Tinalikodan na ta obligasyon na kada kayo a pamilya na. Manong, Agkat kumusta nga iti panagsapsapol mo iti trabaho? narigat tagsapul iti nasaya at trabaho diti pagilyan tayo, manong. No muna tadyak mo't nga rod nakaturpos. Anya nga ron ti plano mita? Iso nga rod nga imayak dito balayo, manong. Kayat ko ti agaplay di Hong Kong. Ngam problema ti mangbantay kadagiti anak ko no kas pangarigan mapagasata na. Kat anya ti kayat mo mapasamak ading? Mabaling nga ta nga agyan pa'y laang ni nanang iji balay, manong. Tapno adan to kadwa dagiti ubing. Kan no matuloyak. Kayat ko asika ti pagipatulodak iti kwarta para kadakwada. Kat si kanton ti makaammo. Jakmot kahit na istorbon ni Ipag. Tamok ama kumikom ang mga asikaso kadagiti anak yo. Kahit sige ano iso ta mo makasulbar iti parikot mo ading ko. Tano may papaniti day ta abanag. Makatulong ak. Ngam no may papanan iti pinansyal. Awan ti may tulong ko ta amom mati kasasaad mi. Maawatak, manong. Uray siyak tumatan ti makamo ka ni nanang. Tapno isupay amaksay apang panunutam. Alang Rodelsi, ading. Oray no day taman lati may tulong ko kun ka. Agyamanak, manong. Ikagumaak ti makapan ije Hong Kong para kadagiti anak ko. Nga iti nagsaritaan nyo iti adim, anak ko. Agabrot ka na nanang. Kat impakada na kanya kanu mabalin. Kadwaan nyo kanupay lang dagita apu ko yung balayda. No, kas pangarigan mapagasata na makapan. Anya ti makunayaw? Ay katwad na anak ko. No iso ti makapalagan ni adim. Kaasimot. Wan nga rod nanang. Naimbaga ta porsigida o mapanagtrabaho yung balasiw tao. Pampanunutan na ngamin dagiti kakaanak am anak ko. Sapay ang padadan nga agad-adal. Kayat na nga isaganaan iti nasaya at amasakbayan dagiti anak na. Kat tulungan tayo ananang. Oray ti kastuman lang nga wagas. Sana balit adakmat lang ita sidag. Huwag anak ko. Sapay ko mga road tamapagasatan. Tapno marugyan nan amabaliwan ti biyagda nga agiina.
Elsie mo umawawag. Hello, Elsie. Hello, Manong. Kumusta kayo? Danana nga, ikan dagiti ubing. Nasayaat na mo, tading. Kaya't sika, kumusta mo ti trabaho dita? Amang mabambanog ka mo iti kasta unay, kaya't mabaybay amon ti bagim. Okay, aklaan dito'y Manong. Uray na rigat ti trabaho. Ti importante, nasingpat dagiti amo. Nasayaat nga rado kasta. Manong, agi patuludak manan iti kwarta. Makaamukan agumatang kadagiti kasapulan dananang dita balay. Ilakam mo ti para kada kayo, Manong. Di na kami panunutan nading. Basta magatang amin na kasapulan dagiti anak mo, kasta mo dagiti kasapulan ni nanang, ayusin. Masapul nga agornong ka, tapno dara sa makaawid ka matlaang ditoy. Uwan, Manong. Katagyaman tanda kayo amang kitkita kadagiti anak ko. Asino kumangit ang titinulong no sana da tayo? Basta di kagdanag, siyak ti makamo ditoy. Agornong ka tapno makaawid ka matlaang adagos, kat makadinamanan dagiti anak mo. Napagasatan ni ading ko nga Elsie ang naka-abroad man ng Emmy, banag apakaragsakak met, tanakitak tinalaos arigat na, nga uray idi saan pa'y ida pinanawan ti awan kwenta na nga asawa na. Adu ti inibturan na arigat, ngam talaga apursigido ang nag-abroad para kadagiti anak na. Kas itinapagnuman mi, ninanang ti mga saasikaso kadagiti kakaanakak anapanawan ti kabsat ko. Katsakmet ti pangipawpawitan na iti kwarta, kastamoten asyakon ti makakaamu agumatgatang kadagiti kasapulan da, karamanen ti panagadal dagiti kakaanakak. Malaksid kadagita manang, siniguradok asaan amasayang ti uray sentimulaeng apagbambanugan ti kabsat ko, iji balasiw taaw. Iso nga inmanihar ko ang naimbag ti kwarta, nga ipatpatulod na kanya. Ading, nakita mo ka di cellphone di kadalak itay? Diyan nga ipakpakita na itay dismissal tayo. Jay nagpinta sa cellphone, Manong. Panginaan sa akita ti cellphone day, Jay. Wala ding. Nagpinta saan ka di? Kaya't kumuti ka siya cellphone. Pangalaam nga itigatang mo, Manong. At damot kwarta nga ipatpatulod ni nanang kanang kalabner. Ibagak kanang kaltay gatangan nak. Sa bagay. Sige, Manong, naisuti ko nam. Ibagam to nga rod ka na Uncle Abner. Taso katamon itinapinpintas ti cellphone mo. Ada ko may bagak kada kayo. Anya day takanakan. Uncle, kaya't ko kumasukatan di cellphone ko. Daan nga minan. Kaya't ko di kasta cellphone di classmate ko. Diyan napinta sa modelo. Apay boy, saan ka din nagkurkurri ti cellphone mo? Sana ya ginatang dayta ni nanang mo sakbayan na pa ni Hong Kong. When uncle, ngam kaya't ko kumati na pinpinta sa cellphone. At damot siguro may gatang tayo, tadamot ipawpawit ni nanang akwarta. Boy,
Saan nagaputad day abroad ni nanang niyo? Kanaday patpatulod na kwarta. Kat gatangan yun ti anyaman na kayat yo gatangan. Mayat pa'y mo ti cellphone mo. Apay, gaputad da di abroad ni nanang mo kat kayat mo mutin ti pumada kadagiti babak na nga kaadalam? Uncle? Saan napidpidutan di inayo ti kwarta nga ipatpatulod na kada kayo? Pagbambanugan na day jay. Iso di kayo kumagbalin abarayo boy, wen? Into nakalpas kayo ni ti panagadalyo. Kanadanto na talaga da trabaho yo. Sige, mabalin yun to nagatangan ti amin na kayat yo. Ngamno ita, saan na mabalin? Aramatan pa lang ti sigo da cellphone mo. Tako namat nagkurkurri pa lang. Abner, anak ko, nakaroon sa amot ti kina-istriktom kadagiti kakaanakam. Saan nanang? No talaga kasapulan da, ipaay ko. Apay ka din na saan, katadamat kwartada. Hangam no saan nga importante, lading itek, saan na mabalin. Saan nagaputad day abroad ti inada, kat kaslada mo ti nagbibiyag abaknang. Rumbang la sa limot mo tanda tinagbanugan ti inada. Amangan no agidarom ni buy ka ni ading mo nga ilse. Amangan no sabalin to ti panakaawat ti kabsat mo kat gumuran to kan ka. Adakan ko na day ta nanang, no patsyon na di anak na. Nga masiguradok, pagyamanan nak to iti kastaunay ni Elsie into no may agbakasyon. Alang arod, bagbaga aktulatan dagiti apukok, tapno maawatan da, no apay akasta ti ar-aramidem kadakwada. Apay, boy, apok. Kasla gumurgura ka ni uncle mo nga Abner Di ka pa'y rumor dito'y silid mo no adda dito'y balay. Lola? Hala, ibagam kanyak no anya ti marikrik nam apok. Kasanumot ngamin, Lola. Nakaimimot na ang Abner. Nakaistrikto. Dinakpay kahit nga gatangan ni Tibaro cellphone ko. Apay apok, makamkamtod kayo kaday kadagiti daduma ka sa pulan niyo. Nang runa, no maipapan iti panagadalyo kani ading mo. Saan mat, Lola? Ititad na mat ti amin. Nung may papanan iti sa bala-balag, di nan ipay. Di na ngamin kaya't agastos kayo agastos. No anyala ang di nasisita, iso di unaan ni Uncle Yo. Kaslasan na kami nga anak tatay siya abroad, Lola. Naimbag pa'y dagiti daduma kaadalak kaday siya abroad ni tatang nguno ni nanang da. Na nagpipintas dagiti aramatan da. Dagiti gamit da. Makapapalmat namin, Lola. Isan ka rumbang nga umapal apok. Di importante, makaadadal kayo kani ading mo. Uray no ni nanang yulaang ti mangisaksakad iti amin. Iso anagasat kayo kit di Tauray pinanawan na kayo ti amayaw. Di na kayo binaybayan ti inayaw. Ken adda ni Uncle Yo amang tartarabay kada kayo.
Ay na, maragsakan kami, tanakabakasyon kamatlaangan anak ko. Wen nga rod nanang? Sigurado nga ado ti pasarabo mi, nanang. Wen Wen anak ko, ado ti ginatang ko para kada kayo. Kastamot para ken ni Lola yo, ken ni Uncle yung Abner. Ay, Apaya nagsanaay kay tinaunag apok. Lola? Amuklatan anak ko. Rumbang laeng nga ada pasarabo da Uncle yo, ta iso timang tartarabay kada kayo. Ha? Kumurgura amin ni Manong ko ni Uncle, nanang. Ala ni ading. Ha? Ay, saan arumbang day taapok? Nasingpot ni Uncle yung Abner. Lola? Punasam no anyaman day taaguram anak ko. Saan na nasaya at day ta? Nanang? Bayam, takasaritak to ni Uncle mo nga Abner. Tapno malawagan no anyaman day taagumurguraam kenkwana. Maragsakan nakta nakabakasyon ka, Elsie, adin ko. Wan manong, pinagbakasyon nak ti amok, sakbay amang rugi man ti kontratak. Nasingpot da manong, iso ang nag-renew ak. Kasta ka di adin. Nasayat nga ron ta nagbakasyon ka. Tap na umilumot kan kadagita anak mo. Kasta kami mo na kan ni nanang. Agyaman nakiti panangas asikasom kadagiti anak ko manong. Amok adakkel nga obligasyon ti imbatikan ka. Di mon pananutan day ta adin ko. Amok ka adda kayat mo sa ludsudan kanyak. Naibagan kanyak ni nanang ti may papaniti day ta. Manong, Elsie ading, di mo ko masinsintiran ti panang disdisiplina kadagiti anak mo. Nang runa no may papanan iti panagbaray uboy. Jack idayim imutan. Salsalimat mataklang tinagirgirigatam adin ko. Ubing dapay, kat saan dapay maawatan unay tararamidag. amok day tamanong. Mamin anumot abagbagak dagiti anak ko, nang runa ni Boy. Jack kahit may ruwam da, nang runa pa'y katamuda nga da ka abroad. Noon niya ti importante ka sa pulan da, iso lang ti ipapay ko kadakwada. Ket adakit kan, no patgam ti kidkidawon ni Boy a cellphone, ket noon niya man pa'y ti kaya dagatangan. Manong, Nasaysayat mat lang amin nagapukon ka adin ko. Ungayam. Alam da ito eh. ha? Libreta ti bangko, Manong? Wen, Elsie. Naurnong amin dita dagiti sobra ito impat patulod mo kanya ka kwarta. Diyak amin na usar. Tanon niya lang ti importante. Iso lang ti naggastusak. Sikan ti mangidulin iti da ito eh. Agyaman ak Manong Abner. Ala, nagdakkel agatad ti linaon ti libreta ti bangko, Manong. Wen, Elsie. Inurnong ko talaga da ita tapno adasang petam. Kat kasi tinakonakon. Adakan kan. No patgam dagiti kidkid dawon dagiti anak mo ajak impaay. Kaya't ko kasi ka mismo tagdesisyon no may papaniti day taabanag. Takayat ko nga ito nagsubli kay abroad, maawatan danton no apayakas di tararamidag kadakwada. Di ka agdanag, Manong. Ipalawag ko kadakwada nga agkabsat. Kat amo ka maawatan dan tumatlaang ti amin. Agyaman agtanadaan iti kabsat akaskan ka, Manong. Marik na kasanak nga agmaymay sa iti day ti apanubok anay paay kanyak. Agyaman ako unay kada kayo kaninanang, Manong.
Day di apa nagbakasyon ti kabsat ko manang Emmy, nalawlawagan ti amin. Kat kasta unay aragsak ken panagyaman na kanyak, taamok asinalimot-motan ti kwarta a nagbannugan na. Nalawlawagan mo't dagiti kakaanakak, kat naawatan dati amin. Iso nga iti panagsublimanan ti kabsat ko iji balasiw taaw, nagbalinan anaanayas ti amin. Ita addan iti sekundarya dagiti kakaanakak, kat addapay lang iji Hong Kong ti kabsat ko, takayat na pa'y ti agurnong para iti panagkolehyo dagiti anak na. Maragsakan akmatunay manang, takas makitak, kat naragsakan dagiti agiina, tanasaya atan ti biyagda, iti likudan ti panangtallikod kadakwada ti amada. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Abner. Abner, pagayam ko. Naggasat lakit din ni Elsie a kabsat mo, tanaaddaan iti kabsat akaskan ka. Adong aminan ti agdinamag a nagabroad, kat mismo adagiti pay kapamilyada ti mangiruruman kadakwada. Daytoy ngamin ti agdadata a naladingit a kinapudno. Ado kadagiti adda iti balasiw taaw ti kabagyanda, ti mangipagarop a napintas ti panagbiag dagiti kakabsat tayo nga OFW iti pagilyan nga ayanda. Di dalaam mo no kasano ti rigat a mapaspasaran dagiti kakabsat tayo a maibilang abaro a banwar. Ngam na idumduma kapagayam ko, taamom a sinalimot-matan ti kwarta nga ipatpatulod ti kabsat mo. Saan mo aginundawayan ti panagtaleknaken ka? Amok anasaya ato ti masakbayan da nga agiina, gaputadda kayo iti inam amang tartarabay kadakwada. Sapay kuma taging ga iti panag for good ti kabsat mo, kat agtalinaed ti kasta agalad mo. Kararag ko asapay kuma, taad-ado pay aparabor ti sumangbaykan ka, gapu iti kinasayaat mo a tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla